Sampèyan ngajhâr è kellas, morok sampèyan kan harus banyak bicara. Itu dibutuhkan. Tapè ghulâ bân sampèyan ka'dinto mènabi è dâlem kasaharian, sènga' pilih satu di antara dua. Pilih satu di antara dua. Satu, kadhung abhânta, bhâghus. Mon ta' bhâghus, yâ neng-neng. "Falyaqul khairan aw liyasmut." Bhânta bhâghus, mon ta' neng-neng. Mangkèn iyâ rèng bhunten, kadhung abhânta pas sampè' mesep-nyerresep kero'-kero' tètètta orèng ghâruwa kadhung. Sènga' mon ghun kènèng pokol orèng, nèka kadhâng samènggu bârâs. Kèng mon kadhung èsakè'è orèng lèbât lèsan, malarat sabârâssa. Yakin, sala yakin. Dewa. Jhâ' mon mal-amal rèng lambâ' bân rèng mangkèn dhâ-padhâ. Kèng sè ta' padhâ kayakinanna. Yâ la ta' yakin, ta' mantè. Bâcaan napa bhâi mon yakin, boh, ajlurut nè mana-mana. Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi. Kan èkowa. Dhâddhi na'-kana' dhât-ngodâdhân ka'dinto, tèngghi ta' tèngghi dârâjhâddhâ bâcaan kayakinan. Sapa orèng sè ta' andi' kayakinan, ta' kèra bâdâ manfaatta. Pon. Bilâ ghulâ bân sampèyan pernah mondhuk, èdhâbuin, "Man izdada ilman wa lam yazdad hudan, lam yazdad minallah illa bu'dan." Sapa-sapa orèng sè atamba èlmona, kèng ta' atamba hidayana, ta' atamba pètodhuna, maka orèng jârèya bânnè jhân semma' ka Allah, bâli' sajân jhâu dâri Allah. Mon la sajân jhâu dâri Allah, èlmona ka'dinto bânnè kaangghuy abermanfaat ka abâ' dhibi', ka orèng laèn, ka masyarakat, tapè justru èlmona èghâbây sak-rosak. Bâdâ sè èlmo ghâbây sak-rosak, bânnya'. Kata' ghâruwa ta' ollè èpatè'è. Nabbhi sè adhâbu nèka, "La taqtulud dhafadi'." Sènga' bâ'na jhâ' tè'-matè'è kata', "Fa inna naqiqaha tasbih." Ajârèya dung-saldungnga kata' rowa maca tasbih. Subhanallah, subhanallah. Sèrèng kèng ghun ngèdhing ghulâ bân sampèyan. Dung, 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 dung. Kru, subhanallah, subhanallah. Kèng bhâi kèdhing ghun dung, dung, dung. Padâ ajâm, ghuru. Ajâm, ghuru. Kukkurunno. Kan sènè ka, ghuru. Kèdhingnga ghulâ bân sampèyan. Ghuru, coba congo' sampèyan. Nèng An-Nawadir, kan bâdâ. Udzkurullah. Lah, nèka, ghuru, monyèna, ghuru. Udzkurullah. Enga' ka Allah. Ghânèka. Jhâ' sakèng bhâsaan, ghuru. Imsak. Dâ' iyâ rowa. Ènggi ghulâ bân sampèyan ta' ngèdhing, laghun kukrun. Ah, bâdâ ajâm akongko' ri'-bâri' pas ngoca', "Sèhèr, è." Sèhèr, è, sèhèr, è, sèhèr, è. Yâ, bâdâ ajâm akongko' ghi' ri'-bâri', sèhèr. Ajâriyâ ètegghur, soro paènga' ka Allah, soro jhâ' la bânta apa bhâi. Sèhèr. Bahaya, sampèyan, nèka. Sèrèng ta' ngartè, sampèyan. Ghuru, bârâmma. Nèng Hayatul Hayawan ngaran ghi, anona dzikir kèban ghi bâdâ. Coba, ghuru, dzikirra dârâ, ghuru. Dârâ, ghuru. Wuh, molja, ghuru, kè. Kan sampè' cekka' ka nyamana santrè, santrè lakè', bin dârâ. Dimma sè èkoca' bin ajâm? Bin sapè, jhâ' tadâ', jhâ' dâr, bin dârâ. Jhâ' sala dâpa' ka dâlem, binna èlang. Dârâ, dârâ. Kopi duwâ', dârâ. Kan dârâ, ghuru. Binè bin dârâ, dârâ, dârâ. Bâ dârâ. Bâdâ sè ngoca', "Sapè, sapè." Adâ'. Anapa? Dârâ abâssaghi, ghuru, ta' patè tèdung. Ghuru, ghulâ ngobu dârâ cè' bânnya'na roma aratosan. Bâdâ sè tèdung nè sokona èangka' sèttong. Arè, jhâ' pas soko nongghâl. Soko nongghâl ma' la-pola, yâ. Bin dârâ. Padahal kita dianjurkan oleh Nabi itu, "Ayo berusaha jujur." Teng dimma muslimatan rèya? Ayo berusaha jujur. Walaupun kamu melihat, menyangka bahwa orang jujur itu akan celaka, percayalah, orang jujur itu pasti selamat. Nabi itu yang menganjurkan, "Taharraus sidqa, wa in ra'aitum anna fihil halaka, fa inna fihin najata." Ayo intip. Kira-kira intip. Jujur, ayo jujur. Intip kejujuran itu. Alako jujur empèyan. Makè empèyan nganggep bahwa jujur nèka bhâkal palang, tapè orèng jujur nèka bhâkal salamet. Ayo, jujur. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sè pas ngoca' bhâkal ètemmo, ko' mon jujur bhâkal ètemmo. Dinah la, sè pentèng ghu'-lagghu' salamet. Malar moghâ salamet kabbhi. Amin. Shidqul mahabbah fi thalathi khisal. Cinta sejati itu tandanya ada tiga. An yakhtara kalama habibihi ala kalami ghairi, wa an yakhtara mujalasata habibihi ala mujalasati ghairi, wa an yakhtara ridha habibihi ala ridha ghairi. Jadi cinta sing betul-betul sejati itu ada tiga. Lebih memilih kata-kata orang yang dicintai daripada orang yang tidak dicintai. Èncana orèng dissa berrit kok. Kèng sè ngajhâk mon-temmon sè èkalèburi, mangkat, ta' tojâ' berrit. Ghuru langsung dhâddhi berrit. Dhâddhi berrit sè asli lo tako'. Jhâ' rèng-orèng pas cè' berrit, ya. Lebih memilih duduk-duduk dengan orang yang dicintai atau apa saja yang dicintai, yang disenangi, lebih senang begitu daripada duduk di luar yang tidak bersama dengannya. Empèyan nèka kan seneng ka pangajiân. Empèyan nèka sè palèng nyaman mon mangkèn nèka aghelluk bhântal. Tapè ternyata empèyan bâdâ sè èkasenneng è kanto. Dhâddhi ju'-toju', alèrpo, lama ta' lama. Makè la ngoronyo èjâ-kajâ, kan pas ngonjhur empèyan. Wa yakhtara ridha habibihi ala ridha ghairi. Lebih memilih apa yang disenangi gitu loh, yang diridhoi gitu. Yang diridhoi, yang disenangi oleh kekasihnya daripada yang disenangi oleh di luar kekasihnya. Mangkana dhimèn ka'dinto Nabi Muhammad pindah dâri Mekkah ka Madinah, jhâu. Jhâ' rèng nompa' bis bhâi lesso. Apa polè pas nètènè jhârân, nètènè onta, apa polè pas dârâ berapa ratus kilometer. Tapè jhâ' rèng la cinta ka Nabi Muhammad, noro'. Can orèng grogi bân la torot.